Yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam surah Ibrahim ayat 25 yang bermaksud bahwa Allah Subhanahu wa taala telah mendatangkan contoh kalimah yang baik itu seperti satu pohon yang baik yang akarnya menjunam ke dalam bumi dan batangnya tumbuh naik ke langit dengan melahirkan banyak dahan-dahan yang rindang serta mengeluarkan buah. Ini para ulama mufassirin mengatakan ini adalah kalimah tauhid. Ini maksudkan itu ialah kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah. Yang pada saya maknanya bahwa kalimah tauhid itu ialah iman yang ditanam di dalam diri manusia. Kalimah tauhid, iman kepada Allah Subhanahu wa taala yang ditanam dalam diri manusia. Ditanam yang penuh dalam hati nurani yang begitu kuat sehingga ianya melahirkan satu watak dalam diri manusia itu sendiri. Umpamanya kita lihat apabila dia pohon yang rindang itu yang akarnya menjunam jauh ke dalam itu akan menghisap mencari makanan yang baik untuk tumbuhan itu, maka pohonnya akan jadi teguh. Maka begitu dia tumbuh dalam diri dan dia berakar. Akar dalam iman itu ialah rukunnya yang 6 itu. Pertama, dia menumbuhkan pendirian manusia itu sendiri, itu percayaan kepada Allah. Yang kedua, percayaan kepada malaikat itu menumbuhkan watak pada manusia, yaitu watak percaya kepada Jibril umpamanya, watak yang kuat berpegang kepada syariat Allah. Watak Mikail itu wataknya sentiasa bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala dan seterusnya begitu. Kemudian percaya kepada Rasul, membentuk sifat-sifat yang mulia, sekurang-kurangnya 25 sifat yang mulia ada pada dirinya. Dan dia percaya kepada Al-Quran, menjadikan dia manusia yang cukup berdisiplin. Dia berdisiplin, sentiasa punya hidupnya dalam disiplin. Dia percaya kepada hari akhirat, itu menjadikan dia manusia yang gigih, usaha bekerja, tidak pernah kena putus asa, tidak pernah penat lelah. Dan kemudian dahan-dahannya lahir sentiasa mengeluarkan buah yang cukup baik, memberikan kebaikan seluruhnya dalam hidupnya kepada manusia. Itulah yang dimaksudkan dengan kalimah iman yang dicontohkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk pohon yang rindang, ya, pohon yang teguh, rindang, mengeluarkan buah setiap waktu, memberikan makanan kepada manusia, memberikan pelindungan pada manusia yang maukan pelindungan, mempertahankan manusia daripada ombak, badai dan sebagainya. Itulah teguhnya bentuk seorang mukmin. Wallahu a'lam. Tan Sri, kalau kita bercakap tentang pohon ini, kalau kita jaga pohon yang nyata, kita semai, kita tanam, tumbuh rendang dan sebagainya, itu barangkali agak mudah. Tapi bagaimana Tan Sri untuk kita menjaga pohon tauhid ini agar tumbuh di hati dan berkembang hingga ke habis usia kita? Kita tetap berpandu kepada Al-Quranul Karim, kerana itulah dasar hidup kita. Tuhan mengatakan, "Amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa." Orang yang takut akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, Tuhannya, ya, dan dia menahan hawa nafsunya daripada hawa gelujuh. Bila nafsu ditahan daripada segala kegelujuhan, maka kita akan hidup tentram, damai, sentiasa dalam keadaan yang baik. Karena kita manusia tidak dilarang untuk tidak disuruh untuk mematikan nafsu. Nafsu itu adalah moto untuk hidup manusia. Ya, tapi nafsu itu mesti dijaga, kerana di situlah watak kita akan hidup. Kalau kita menjaga nafsu, umpama saja kita ambil contoh nafsu makan. Kalau kita jaga nafsu makan, maka segala penyakit akan jauh daripada diri kita. Begitu nafsu syahwat dan sebagainya, jika dikawal, dia akan menjadi ibadat. Karena Allah Subhanahu wa taala memberikan semuanya itu adalah untuk hidup kebaikan manusia, dan nafsu jika digunakan dalam kebaikan, dia menjadi ibadat. Tapi sebaliknya, kalau nafsu itu digunakan kepada jalan yang tidak baik, melampau, dia akan merosakkan hidup manusia. Begitupun umpamanya dalam ibadat kita sendiri. Kalau kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, kita sembahyang, kita bersedekah, kita berzakat dan kita segalanya, kalau itu hanya semata untuk kemegahan, untuk riya, tak ada faedahnya. Tapi kalau kita lakukannya karena Allah, kita lakukan semata-mata sebagai kewajipan kita,
maka kita akan mendapat ganjaran si Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan orang akan menghormati kita. Orang akan menghormati kita. Itu yang disuruh kita bila kita jaga pohon itu tadi. Kalau kita sirami dengan air yang baik, air yang tidak beracun, kita bagikan baja yang sesuai untuk dia, maka dia akan mengeluarkan buah yang cukup baik. Tapi kalau kita biarkan begitu, akarnya menjalar kemana-mana dan tumbuh benda-benda di keliling pokoknya, memakan segala makanan yang perlu dimakan oleh pokok itu, dia akan jadi kurus, barangkali dia akan kering, guntang, dan mungkin dia mati. Itulah keadaan iman manusia ini. Iman manusia ini sentiasa hidup dalam diri manusia, dan hidupnya perlu kepada makanan. Makanan itu ialah nafsu kita, itu kita kena jaga. Itu yang penting, kita jaga nafsu, itu makanan dia. Kalau betul kita jaga nafsu, suburlah dia. Kalau kita kita biarkan kepada nafsu kita, rosaklah dia. Jadi kita pasal itu Nabi mengatakan iman itu yazid wa yanqus. Iman itu kadang-kadang bertambah, kadang-kadang dia kurang. Kalau kita bagikan makanan yang baik sentiasa, panca indera kita yang 5 kita gunakan semata untuk melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, dan dengan itu kita melaksanakan tugas kita dengan sebaiknya, maka kita akan jadi subur dan akan menjadi satu manusia yang akan dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dipuji oleh malaikat, dan dipuji oleh segala manusia, insya-Allah. Terima kasih kita ucapkan kepada Sahibu Samahah Tan Sri Dr. Harusani Haji Zakaria, seorang ulama yang telah menyampaikan kata-kata pesan nasihat yang saya pikir sangat indah sekali untuk kita fahami tentang apakah yang ditafsirkan sebagai pohon tauhid. Dan saudara, kita akan memulakan perjalanan kita pada sesi berikutnya. Jadi jangan ke mana-mana, kita akan bersambung selepas ini bersama kami dalam rancangan Halaqah Sentuhan Kalbu.